Do l'ore in pecia, sciato do me sciato, ma se tucca, cull'arma scausa e inciure, do colore sbagliato, ti tocco un nome cuito, sopra sta pecia ti talio e nome poppace, passo i urnate che si addivertono a parire malannate, e faccio sulla mosse campare. Sciato do me sciato, arresta a stanchizza le bonde insertate, la marumenda ucca, le menutame che non si scogliono, chi un nighini ficiumo e chi un mute, sciato do me sciato.